күнүнэн күндү ыалдьыттар, Ньурба куорат олохтоохторо. Суол-иис хайа да кэмҥэ сайдыы төрдө. Күнтэн күн биһиги улууспутугар араас баараҕай тутуулар дьэндэйэн иһэллэр. Ол иһигэр олох-дьаһах хоруга тымыр суол тиһигин быспакка күннэтэ уонунан километринэн оҥоһулла турар. Тыһыынчаннан киһи олоҕун тупсарар уонна чэпчэтэр. Бүгүҥҥү көмүс күһүн маанылаах кэмигэр өссө биир түгэн түгэҥҥэ муһуннубут. Хас эмэ уонунан сыл убайаан түөлбэ олохтоохторун ыралара туолан, куораппыт биир саамай уһун уулуссата асфал ууруллан, саҥардыллан, олохтоохторго бэртээхэй бэлэх буолла. Чэйиҥ эрэ, үс суол тоҕойугар куораппытыгар киирэр аартыкка үгэс быһыытынан сирбитигэр-дойдубутугар, аар айылҕабытыгар махтанан, сахалыы сиэринэн силиги ситэрэн сиэр-туом оҥоруоҕуҥ. Алгыс бастыҥынан норуот эмчитэ Ассоциациятын чилиэнэ, Аар Айыы итэҕэлин 11 кэрдиистээх алгысчыта, үрдүк категориялаах нөрүт норуот эмчитэ, норуоттар икки ардыларынааҕы ЮНЕСКО иһинэн норуоттар медициналарын магистра, Таркаай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Иннокентьева Алиса Михайловна. Бүгүн Ньурба улууһун графиката убайаан Итиитин-истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, сахалыы сиэр-туом быһыытынан үөрбүт аараҥдарбытын ааттатылаан, аал уоппутун уматан, Сиэр дойду күөс маанылаах күндүлээн, суол иччилэрин аасы иччилэрин бука бары көрдөһөн, ааттаһан, кинилэри маанылаах күндүлээн, сырыыга, оһол-моһол көрсүөтүгэр анаан-минээн алгыспытын соһуоххайыҥ. Ырыгыттан ырыгыт күүрдээх ырым аас тойон, өлүктээх сиргэ олорбото күн сирэр хотун, оҥоһуулаах одун хаан, дьон хамаанчы дьыл хотойон, нуктарыыларыахтаах кыыс хаан, үөрэх билии төрүгэ уһун үөрэх хаайсыбыппыт, хотуулаах санаалаах отторго тайыылаах хомпорун хотолойуу, күннэрин доҕуһуоллаах күннэтиктээх күннээх тойон, уол оҕолор таҥаралара уоттаах күү көһөрөллөр, оҕолор таҥаралара арыытыга талбаттаах алаһыттан хотун, абыраллаах алыптаах ах таралыыһы, эйэргэһиини олохтооччу эдьэҥэйиэхпит. Бүгүҥҥү тыамааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүктэн аар айыыларбыт үтүөттүнэн көрөҥҥүт үлэлээн-хамсаан ааспыт бу суолбутун ииспитин туппут дьоммут эһэргэбитин оҕолорбутун уолаттарбытын бука барыларын үтүөттүнэн буолан көрөн-истэн оһолун маһолу таһаарбакка көрбүккүтүгэр истибиккитигэр баран маппарга махтал буолуохтун. Кэлэр өттүгэр манна элбэх тиэхиньикэ кэлэр ааһар сирэ буолан, манна эмиэ суол-иис аартыктара бука бары үтүө өттүнэн буоллаххытына, буоларгытыгар улуу көстүбэт эйгэ көмөлөһөр эрэ көмөлөһө турдахпыт буоллун. Инньэ диэн тураммыт аал уоппутун оттон, саха сиэрин быһыытынан аал уоппут иччилэрин ааттаталаан аал уот нөҥүө сир-дойду үтүө иччилэрин уонна бу суол иччилэрин маанылыаххайын күндүлүөххэйин. Бары уулар иччилэрэ күөх боллохтойон, Улуу Өлүөнэ хотун иччитэ, Улуу Өлүөнэ хотун тапталлаах кыыһа Бүлүү хотун иччитэ, Бүлүү хотун тардыыта Марха кыыс эбэ хотун иччитэ, Ньурба түөлбэтин иччитэ, Убайаан түөлбэтин иччитэ, Үрэхпит иччитэ, Улуу үтүө күөллэрбит иччилэрэ, Суол иччилэрэ, Аар иччилэрэ, бука бары дьэ үтүө быһыынан ылынаҥҥыт бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр аал уот нөҥүө махталбытын тиэрдэн туран, бу сайдыы суолунан араас сырыылар сырыы бөҕө элбэхтик барыа. Онон бу тиэхиньикэҕэ киһиэхэ даҕаны оһол-моһол тахсыбатыгар күүс-көмө буолан көмөлөһөр күүстэргитинэн көмөлөстөххүт буоллун. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон, Байанайгыттан тосхойон күндүлээн, кустуттан көтөрүкүттэн биһи уолаттарбытын дьэ бу күн күһүҥҥэ маанылаан күндүлээн, куртарын ииттэн оҕордоххут буоллун. Аан дойду иччилээх, хотун дойду иччилэрин кытары тэҥҥэ аар айылҕалыын алтыһыннаран, өр аарайдаргытын үтүө мааны суолбутун-ииспитин көрө-истэр аҥаччылар, үтүө мааны көлүөнэлэрбит көлүөнэттэн көлүөнэ өссө тупсарыллар, өссө сайдыы суола арыллыыта, киэҥ суол арыйбытыгар бараммаппыта махтал буолуохтун. Сир дойду күөччүлэрин кылары бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ үчүгэйдик үтүөтүк маанытык ылыммыккытыгар барамматтарга махтал буолуохтун. Барыта этэҥҥэ буоллун, олох сайдыыта таҕыстын диэн айхаллаан уруйдаан тураммыт алгыс тыллара анаан үөрдүк айыылартан алгыс ылан сиэри дойду күөччүлэрин маанылаан күндүлээн саха дьонун быһыытынан бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр барыта этэҥҥэ буолууну олох сайдыыта барыытыгар ил-эйэлээх олох буолуута барыыта уонна сомоҕолоһуу суола этэҥҥэ барыта сайда турдун диэн айхаллаатахпыт буоллун. Ньурба куорат бу чугас тыалара даҕаны мантардахтары маннык суоллаах-иистээх киэҥ далааһыннаах үлэ бара турарыттан үөрэн-көтөн тураммыт, үөһэттэн үрдүттэн уруй-айхал тылларын этэн истэн тураммыт, бу ытык-мааны дьоннорбут күн бүгүн ыалдьыманна кэлиэхпит диэн өй көтөх уоҕун кинилэр ытык дьоннорбутун ытыгылаан-маанылаан туран аал уот нөҥүө кинилэргэ эҕэрдэ тылларбытын эттэн Кинилэр үөрэ-көтө ылыммыттарыгар уонна бу сир дойду иччилэрэ, бу суол төрдө, бука бары ылыпкытыгар бараммат барҕа махтал буолуохтун. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр аммыт алгыспыт уон анаан минээн сир дойду ытык сирдэрин ааттатылар дьоммутун-сэргэбитин санаан-ахтан Суолбут-ииспит сайдыы суола өссө күүскэ баран иһэриттэн үөрэ-көтө ылыммыккытыгар бараммаккар махтал буолуохтун. Аар айыыларбытыгар сири-дойду күөччүлэригэр бу турар олорор ааттарыттан бараммаккарха махталбытын тиэрдэбит. Дом, дом, дом. Алгыстаах аартык барыта этэҥҥэ буолан, уйгу олохтонон, уйгулаах уйатылаах киһи куораппыт киэҥ, кэҥээн, киэҥ далааһыннаах үлэ баран, кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт үүнэ-сайда турдуннар диэн айхаллаатахпыт буоллун. Барыта этэҥҥэ буоллун, олох тупсуута буоллун, ил-эйэлээх олох олохтордун, дьол-соргу тосхойдун диэн анаан-минээн аал хаатахпытын санаатахпыт буолсу. Алгыс баһа сыаланнаҕа буоллун. Күндү тикмаан ыалдьыттарбыт бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро мааны күҥҥэ эҕэрдэ тыл этэригэр тылы биэриэххэйиҥ Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Убастабыллаах Ньурба куоратын олохтоохторо, биһиги Убайаан уонна Ыраах Убайаан микрорайонун бу төрүт олохтоохторо бастатан туран бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн биһиги тапталлаах куораппытыгар бу хаамай биир уһун 3 километр 100 метр усталаах. Үрэҕиттэн бу федеральнай суолга дылы уһуннаах Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Николаевич Шелковой аатынан уулусса бүгүҥҥү күҥҥэ кытаанах бу асфальт тэлгэммитинэн Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги Ньурба оройуона строительное управление уонна биһиги төрүт тэрилтэбит Рик Күлүү Автодор бу түөрт сыллаах үлэтин түмүктэрэ. Ол курдук түөрт сыл иһигэр биһиги Ньурба куоратыгар 260 мөлүйүөн аҥаардас Ньурба куоратыгар кэккэ уулуссалары асфальлааһыҥҥа уонна Нюрбинка үрэҕи туоруур муостаҕа биһиги сүүрбэччэ мөлүйүөн уган бу Ньурба уличнай дорожнай ситимин биһиги 2025 сылга Ньурба куората уулуссалара уонна кини микрорайона барыта асфальланыахтара диэн эһиэхэ дьоҥҥо-сэргэ бигэргэтэбит. Быйылгы сылга биһиги Рик Күлүү Автодор тэрилтэтин кытта республикаҕа ХУАХ пилотнай проекка киирэн эрэбит. Ол курдук транспорт уонна уол хаһаайыстыбатын министерствотын кытта сүбэлэһэммит республика дорожнай фондатыттан, оройуон үбүттэн биһи кыттыһаммыт аны нэһилиэктэрбитин уулуссаларын асфальлааҥҥа киирдибит. Ол курдук биһиги икки сыл иһигэр 2 километр 300 миэтэрэлээх Октябрьскай Антоновка сэлиэнньэтин уулуссалар асфальлаатыбыт. Быйылга сылга бу балаҕан ыйын бүтэһигэр Күлэ нэһилиэгин киин уулуссата асфальлааһынтан саҕалыахтаахпыт. Эһиилгиттэн Чаппанда уонна оттон 2026 сылга дылы бу биһиги проекпыт чэрчитинэн Үөдэйгэ дылы нэһилиэктэр уулуссалара асфальлааһыҥҥа диэн былааҥҥа киирдибит. Бастатан туран оттон дьон-сэргэ туһугар диэн. Уонна оттон бу биһиги Ньурбабыт куоратын биир уһул кыраах микрорайона Убайаан, Дальний Убайаан олохтоохторугар мин санаабар билигин олороллоругар чэпчэтиилэр үчүгэй туруктаах уулуссалар эһиилгиттэн 360 миэстэлээх таас детсады биһиги Убайааҥҥа тутарга былааҥҥа киллэртэрдибит. Үс сылынан Убайааҥҥа 360 миэстэлээх оскуола дэнтийэ таххыаҕа. Ону эргэ биһиги былааҥҥа ылынныбыт. Убайааҥҥа Северяночка уонна Родничок детсадтары холбооммут 110 миэстэлээх детсад. Иккис хоругунан буолар бу Хардаҥа детсад, Хардаана детсад иккис этээһин боппуруостара. Онон буоллаҕына бу Убайаан ыраах да сыппытын иһин Хантантан бу манна биһиги оҕолорбут дьоно-сэргэтэ сөптөөх условия олоругар диэн биһиги баҕарабыт. Бүгүҥҥү күн тэрээһиҥҥэ манна суол оҥоруутугар күүс-көмө, улахан үлэни, бэйэлэрин патриотическай тыыннарын киллэрэн тураннар, биһиги бэйэбит уолаттарбыт, биһиги бэйэбит төрүт тэрилтэбит Илии-Күлүү Автодор салалтатыгар, туох баар үлэһиттэригэр Ньурба улууһун дьонун тус бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэрбин баҕарабын. Биһиги оройуон мунньаҕын депутата Сергей Валерьевич Никифоров кини илии саҕалыыр маннааҕы тэрилтэтэ күүскэ үлэлээннэр уонна үөрүүтэ диэн бар. Бу асфальтааһыны Ньурба куораты уонна нэһилиэктэргэ бэйэбит оҕолорбут оҥордулар. Онон мин санаабар кинилэр үтүө суобастаахтык Бэйэлэрин төрөөбүт Ньурбаларыгар сөптөөх үчүгэй уолу бэлэхтээбиттэригэр эмиэ махталбытын тиэрдиэхтээхпит. Уонна оттон маннык үчүгэй уол өр сылларга дьон туһугар туһалыы турбут. Ньурба районун суол-иис хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүргэҥ кылаатын уонна өр сыллаах бэриниилээх үлэтин иһин Ньурба оройуонун баһылыгын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Прокопьев Денис Александрович, РИК Автодор акционернай общество Ньурбатааҕы филиалын силиэсэрэ. Маннык грамотанан наҕараадаланар Васильев Владислав Валерьевич, Рик Автодор Ньурбатааҕы филиалын тутар-монтажтыыр үлэ маастара. Ньурба районугар суол-иис хаһаайыстыбатын сайдыытыгар кылаатын иһин Ньурба районун баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланар Томскай Александр Иванович, Рик Автодора Ньурбатааҕы филиалын суол үлэһитэ. Эҕэрдэлииргэ тыл бэрэр Ньурба куората муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгар Александр Игнатьевич Ивановка. Күндү куоратым олохтоохторо, дьон Бүгүн биһиэхэ бу үөрүүлээх түгэн буолла. Эһиил юбилейдээҕи ылбытыгар хүбэбиэс куораппыт куорат буолбут хүбэбиэс сылбытыгар улахан-улахан подарок бэрилиннэ биһиэхэ. Ол курдук хаамай киин буолбут бу Часовского, Часовской буолбут биһиэн асфальтынан бу манна бу дьиэрбэҕэ олорор Дальнобаян, Убаян олорор олохтоохторугар туох улахан үөрүүлээх күн буолла бүгүн. Уруккута эдигү буола хаамай хырыылаах, хаамай куруука дьанар халыбыратар буолбут этэ бу Часовской буол. Онньаканан бу кыдьык туохха даҕаны бэриллибэт улахан улахан Ньурба куората хайдарыгар улахан кылаат буолар. Ону бары өйдөөн турабыт. Мин баҕарыам этэ, бу кэнникэм кыдьык Ньурба куоратыгар элбэх хуол оҥоһуга бара турар. Куорат аатын ааттатар улата биһиги эрдэ куорат аатын ылан бараммыт, хуолайы уох олорбут, билиэтер галы кэпсэтиилэр бааллар тоҕо биһи төптөрү тыа сирэ буолбаппытый диэн. Билигин онно кэпсэтиигэ төннөрүн аата суох биһи куорат буоларбытыгар өссө күүскэ куорат буолбуппутунан өссө күүскэ хардыла бара тураллар, ол курдук кэккэ хуолар эмиэ асфальтынан бара тураллар, өссө да балааннар бааллар. Бэйэбит хаччыбытынан, улууспут хаччытынан эрэ буолбакка өссө республикаттан таһатта хаччы киллэрэ киллэрэбит, эмиэ хибес кулуустан асфальтаан эрэбит. Онон дьэ кырдьык биһи Ньурба куораппыт күүстээхтик кэнники кэмҥэ хайда чэчирии турар диэххэ наада. Уонна толох махталым диэм я, конечно, Рик Автодор үлэһиттэригэр, халалтатыгар Сергей Валерьевич кырдьык улахан патриот киһи. Кини аҥардастыы бу федеральный трасса төһөлөөх күс күстээх үлэ бара турар, төһөлөөх ырата уура турар гынан баран иһин би быыс харыс булан биһиэхэ куруук күүс көмө буола турар. Ол курдук аҥаардас буоларбытыгар асфальтааһына буолбатыный, былырыыҥҥы өйдөөн иллэрэ аһыллаах этэ былырыыҥҥы паркабытын асфальтаан, инни төһөлөөх киэрбэххи мунньустан итиннэбэри биспиэттэбэри ролигынан хатааһылыырый, төһөлөөх олорбут кэлэн үөрэллэр көтөллөрүй. Аны билигин кэлэн ити федеральная программа кыттаммыт 4,5 миллион ыламмыт итан дворовой территорияны киэр асфальтаан ити бастыы хардылар буоллар. Куорат куорат буоларбыттан биир буоларбыт истэбит буолбаккалар, двордарбыт, паркаларбыт, сквердэрбит барыта асфальт покрытиелаах буолуохтаахтар инникитин даҕаны. Онон билигин өссө кып-кыра биир аҕалааһыннаахпыт эмиэ туох курдук кэпсиир бу күннэргэ хаамай наадалаах диэх баҕарабын. Ити туох туох теннер Сергеевич? Автодор, автодром, автодроммутун асфальтаһын аҕаллыбыт. Ити биһи туу биэрэри. Маннык кытаанах покрытиелаах автодром бар буллаҕа. Биһи бэйэбит куораппытыгар ыс, ды, е категориялаах туохтар хуоппардары иитэн үөрэтэн таһаара дьоннор буолабыт. Ол били биэтипписиит оннук үөрэхтээх элбэх киһи үлэлиэ этибит, элбэх киһи биһиэхэ элбэх ыал бэйэтин ииттинэр кыахтаныа этэ диэн. Онон суол сайдыы күүһэ. Суол биһиэхэ улаханы элбэҕи биэрэр. Онон Сергей Валерьевич хамаандатыгар илии итии истиҥ ньурбалар ааттарыттан Эҕэрдэ буолуохтун эйиэхэ. Уонна өссө төгүл Ньурбалар, эһигини эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиэхэ улахан үөрүүлээх күн, Ньурбабыт куоратын күнэ чугаһаабытыгар улахан-улахан подарок буолла. Өссө төгүл эҕэрдэ! Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Рик Автодор акционернай общество генеральнай директорын солбуйааччытыгар Сергей Валерьевич Никифоровка. Үтүө күннэр убастабыллаах Ньурба куоратын олохтоохторо биллэрин курдук 2009 сылга оччотооҕу улуус баһылыга Прокопьев Владимир Михайлович күүскэ туруорсан бу Ньурба уулуссалара хайдыахтаах Ньурба Ньурба улууһун суоллара хайдыахтаах диэн уонна республикабыт салалтата өйөөн собуот ыллыбыта. Онно 2009 сылтан Степан Баһылай уулуссаттан хаҕылаан Горькай, Комсомольскай уопсайа билиҥҥи туругунан 14-тэн тахха километр Ньурба куоратыгар асфальтанна. Онно буоллаҕына 2018 сылга бу билиҥҥи улууспут салалтата чуолаан баһылыкпыт Алексей Михайлович Иннокентьев ити дьыаланы көхтөөхтүк халҕаан 2018 сылтан 4,5 километр, 10,5 километр суол аспалланна Ньурба куоратыгар. Дьэ биллэрин курдук, суол экономика тымыра буолар. Онон бу убаастабыллаах Ньурба куоратын олохтоохторо итини бу Хаамай уһун учаастакпытын Чижовской аатынан уулуссабыт 3 километр 3 километр 100 метрэлээх уулуссабыт аһыллыбытынан, аспаалламмытынан ититик истинник эҕэрдэлиир көҥүллээх. Тыл бэриллэр Ньурба куоратын депутаттарын сүбэтин депутатыгар Максим Викторович Рожиҥҥа. Дороҕолорум убаастабыллаах Убайан округун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Дьэ бу биһиэхэ 2000 сыллартан олох хаама-хаамай проблемнай тыын боппуруоспутун хата бу баһаарыллан бүгүн бу убайааттар олуһун диэн үөрэн турабыт. Онтон бу суолга үлэлэспит дьоннорго улууска уонна авто дорогаларга барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна ити курдук оттон бары куораппыт хайдарын туһугар бары үлэлиэххэ, хамныахха диэн баҕа санаабын эттэҕим буолуон уонна өссө төгүл барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Убайаан түөлбэтин салайааччытыгар Светлана Николаевна Даниловаҕа. Убаастабыллаах бүгүҥҥү күн үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ диэн этэбин. Уонна мин бу убайаан төрүкү олохтооҕо буоларым быһыытынан бэйэм 93 сылтан права ылан массыына ыланыахпыттан биһиги бу убайааммыт суолун оттон өрө таҥнары элбэхтик сыыйбыппыт. Ол гынан баран оттон дьэ бу курдук аспааллаах суолга сотору кэминэн тиийэн кэлиэхпит диэн оттон баҕа санаа эрэ баар этэ. Онтукпут дьэ бу бүгүн суолунан айанныырбытыттан астынабыт, үөрэбит. Холобура, мин этиэхпин баҕарабын, бу суолу туппут биһиги суол оҥорооччуларбытыгар барха махталы уонна улууспут үрдүкү салайааччыларыттан кинилэр туруорсууларынан бүтүннүүтэ бу хаччы кэлэн суол оҥоһулунна уонна тибин наһаа үөрүүлээхтик иһиттим суол олох сайдыыта диэн. Ол аата биһиги суолбут бу Убайааҥҥа кэллэ. Убайааҥҥа кэллэ уонна ити элбэх баҕайы биһиэхэ ити детсад, оскуола тутуллуо диэн хайдах эрэ олох бүгүҥҥү күҥҥэ олох үөрүүлээх солуннары иһин уруккуттан истиллэр гынан баран ити элбэхтик этиллэн эмиэ биһиэхэ барыбытыгар баҕа санаабытыгар киирэн бары күүс-көмө буолан иһитигирдик сайдыы суолугар олох уонна суол сайдыытын туһугар бары бииргэ барыахайын диэн ыҥырабын. Уонна буоллаҕына бу көнө суолуттан көнө суолунан көнө суол ол гынан баран мин олохтоохтору этиэхпин баҕарабын суолунан сылдьааччылары все-таки сырыы билигин түргээтиир түргэн баатык элэс гынан ааһыахтара онон бары сэрэхтээхтик сылдьан бэйэ-бэйэбитин харыстаһан олоруохайын диэн ыҥырабын. Баһыыбалар. Харда тыл этэригэр тыл бэриллэр Убайаан түөлбэтин олохтоохторун аатыттан Юлия Андреевна Васильеваҕа. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня действительно волнительный, замечательный, добрый, хороший день. Потому что наконец-то мы получили потрясающую дорогу. Мы, жители Убаяна, конечно, давно этого ждали, это наш был насущный вопрос, но мы видим также, что в последнее время идет большая, колоссальная работа как со стороны администрации города, так и со стороны администрации района, дорожников. Все предприятия работают в усиленном режиме на благо нашего улуса. Да? Хочу выразить благодарность Алексею Михайловичу нашему, Сергею Валерьевичу. Спасибо большое за наши дороги. Действительно, в Нюрбе теперь комфортно жить, комфортно работать, растить детей. Все условия есть, поэтому все давайте активно работать на благо нашей Родины, чтобы она становилась с каждым годом все лучше и лучше. Всем спасибо. Сиргэ киһи баар буолуоҕуттан ыла айан аргыстаах. Саҥардыллыбыт суолбут аһыллыбытын бэлиэтигэр саҥа суол аартыгын арыйарга, аалай лиэнтэни быһарга ыҥырыллаллар Ньурба оройуонун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев. Ньурба куората муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыга Александр Игнатьевич Иванов, Рисавтодор акционернай общество генеральнай директорын солбуйааччыта Сергей Валерьевич Никифоров, Ньурба куоратын депутаттарын сэбиэтин депутата Максим Викторович Рожин, Убайаан түөлбэтин салайааччыта Светлана Николаевна Данилова. Кэлин эрэ ытык мааны ыалдьыттарбыт үс суол тоҕойугар куоракка киирэр аартыгынан саҥа аспаалламмыт суолунан бастакы массыына ааһарын сөҕө-махтайа көрүөҕүҥ. Дэлэҕэ киһи олоҕун суолу аар-аартыктара кыра ыллыктара кытта биэрэллэр. Эмэн, сыыдам сырыылаах, массыына да көлөлөөххө, сатыы да сырыылаахха кэрэҕэ суох буоллун. Күндү ытык мааны ыалдьыттар, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ эһиэхэ ырыанан эҕэрдэлиир тириэрдэн,